I, maan niqan hnang dingis laqi rbnaw? Wa, quyu paru wa. Niqan kingal laqi rbnaw uri. Saw nii dingis na plealu bi. Usa, usa. Laqi rbnaw saw bi rngayun. Asi su mpaa laqi mu da. Nduwa bi ha, nhari mkan kika su mpdakin o. Masu ini uqi ka idaw masu hug? Aji su ka idaw masu blbun da wa. Eni, lhqi misu peekan. Tayal tduwa, tayal tduwa, ekan hari, ekan hari. Tama, ma niqan laqi rbnaw? Pasuya, niqan swai su snaw do o. Swai snaw, ma niqan swai mu snaw da? Musa ku smqit qhuni dgiyaq sayang ga, strngan mu ka laqi nii, saw sgealu ka dingis na, acih bi uqi quyu paru duri ha. Wa, ma saw smiisu kida. Kika dsun mu ka hiya da. Asi ksi yabay ka isu da. Pasuya, yabay ka hangan swai su snaw. Yabay, yabay. Qbsuran, mnhjiq su knan da. Ini ku hmjiq sunan, balay bi paru ka brah su. Wada ptkurun baga su kana ka seejiq hini da. Ta, dsun misu tmsamat, ida mha paru. Paru bi dnayaw su knan. Yawa. Pasuya yabay dhuq namu da. Kiya tama, nii nami da. Lala ka nangal namu sayang o. Tama, mkla bi ka yabay nhiya ka tmsamat. Ungat wa hmciq knan ka qbsuran da. Ini ku hmciq sunan ha. Tama, musa nami mhlaw pada ka sayang. Mnangal ku kingal pada, ma ungat qtaan ka yabay. Msa ku lmnglung o, kla sa mnaapa kingal bowyak miyah ka hiya, aji mu bi gnkla ka nii. Yabay, mnangal kingal bowyak paru ka kaal bi seejiq o ana labang kiya. Tama, qbsuran, tduwa ta mumal baliq ka sayang da. Hnang manu ka nii, ya aji Utux Rudan ka gisu hini. Nii miyah ka bubu mu da. Tama, qbsuran, lala hngkawas ka mnsupu ku munan da, kiya ka kiya ni swayay ta bi ka sayang da. Yabay! Ima ka yamu, maan namu pgeeguy meekan mnan? Tama mu! Tama, qbsuran, yaku wa, Yabay. Yabay! Hmrinas lala bi hngkawas da, klaun su ka yami na. Tama, tama mu ana bitaq knuwan ka isu. Tama, qbsuran, lnlungun maku ana bitaq knuwan.